Jesus Christ langsung tak ada ciri-ciri ketuhanan. Dia mati kan, disalib. Semua Tuhan yang orang sembah tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Antara pencipta dan ciptaan, mana satu yang kekal? Pencipta yang kekal. Ciptaan Tidak kekal. tidak kekal. Okey, letak Jesus Christ. So Jesus Christ kekal ke tak kekal? Lelang dakwah. Lukisan sunset Pantai Pulau Lembe, Kampung Mu'alaf, karya Meru Sandia. Pelukis Indonesia yang diundang langsung oleh Raja Salman, dilelang dengan harga terbaik, yang dananya 100% akan kami gunakan untuk pengeboran air sumur Masjid Terpadu Hagia Sophia, Kota Malang, sebagai sentra untuk pembinaan, pelayanan, advokasi, dan pendidikan para mu'alaf. Dana yang dibutuhkan untuk pengeboran sekitar 150 juta rupiah karena lokasi berada di atas bukit dan menembus kedalaman batu keras di atas 100 meter. Selama air mengalir, maka insya Allah pahala akan mengalir juga untuk Bapak Ibu semuanya. Lukisan sunset Pantai Pulau Lembe, Kampung Mu'alaf ini dilelang dengan harga Rp6.500.000 saja. Untuk muslimin yang lebih dahulu menghubungi kami. Dan berdirilah benteng yang sederhana awal untuk mengabarkan kebenaran rahmatan lil alamin. Baik Bapak Ibu, kita lanjut lagi. Ya, tadi seru juga ya. Kenapa bisa bingung brother? Hari pertama hari ini belum ada matahari ya. Ini kita akan dengarkan. Silakan brother. Okey, sebenarnya kalau kita lihat, kalau kita nak hujah lagi, dia memang banyak perkara yang bercanggah dengan fakta sains. Yang dikatakan 6 hari, sebenarnya alam ini makan masa 14 bilion tahun. Kalau 6 hari itu sudah jadi masalahnya. Dan dia sebut lagi tentang bumi dicipta. Kalau bumi dicipta dulu tanpa matahari, macam mana tumbuh-tumbuhan nak hidup dan sebagainya. So saya bukanlah hari ini nak cakap tajuk ni, hanya bagi diri saya susah nak terima. Last satu, macam mana saya boleh masuk Islam, macam mana saya boleh terima Islam? Satu ayat dalam Quran dulu, surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 255. Ayat ini saya percaya setiap di kalangan kita ada satu ayat Quran yang kita paling suka. Inilah ayatnya, ayat Kursi. Ayat ini bila saya keluarkan maksudnya, okay, ayat ini adalah kayu ukur untuk mengenali siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Dan saya reka satu cara untuk teknik ini untuk menyampaikan dakwah yang tak perlu kita mentafsirkan kitab agama orang lain, tak perlu kita katakan Tuhan dia bukan Tuhan, tak perlu kita buruk-burukkan agama lain. Hanya bincang dengan mereka saja. Contoh, kalau majoriti orang yang beragama percaya kepada Tuhan kan? Kita namakan pencipta. Dan mereka juga percaya alam ini bukan Tuhan. Kita namakan sebagai ciptaan. So ada pencipta, ciptaan. Kalau kita letak perkataan kekal, abadi, antara pencipta dan ciptaan, mana satu yang kekal? Pencipta yang kekal. Ciptaan Tidak kekal. tidak kekal. Betul tak? Boleh bagi contoh? Manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, apa yang ada nyawa dalam alam ini tak ada satu pun kekal. Betul ya? Nah, kita sudah bisa bezakan yang pertama. Yang kedua, permulaan pengakhiran. Antara pencipta dan ciptaan, mana satukah yang tak ada permulaan dulu, tak ada pengakhiran? Pencipta. Ciptaan, semua ada permulaan pengakhiran. Segala-gala yang hidup di muka bumi ini, semuanya lahir akan mati. Ada tak manusia hidup tak mati punya? Tak ada. Yang ketiga, masa, ruang dan jisim. Antara pencipta dan ciptaan, mana satukah yang terjatuh, terikat kepada masa, ruang dan jisim? Ciptaan. Ciptaan. Pencipta tidak. Bergantung, memerlukan sesuatu, bergantung kepada sesuatu. Siapa yang bergantung? Pencipta bergantung ke ciptaan bergantung? Ciptaan. Ciptaan bergantung, pencipta tidak. Lah, rehat dan tidur. Sekarang you boleh faham kenapa saya bubuh rehat dan tidur. So, pencipta perlu rehat tidur? Tak perlu. Ciptaan
perlu rehat dan tidur. Dan kalau kita tanya non-Muslim, ini jawapan yang kita akan dapat. Dia akan kata pencipta ni kekal selama-lamanya. Dia ada permulaan perakhiran, tidak terikat kepada masa, ruang dan jisim, tidak bergantung, tidak rehat dan tidur. Sebenarnya fitrah dia masih okey, dia masih bisa bezakan pencipta dan ciptaan. Dan kalau kita tanya dia, di dunia ni kan ada macam-macam Tuhan. Betul tak? Boleh tak bagi satu nama? Satu Tuhan yang orang sembah, yang ada 5 ciri-ciri ini. Mereka tak kenal Allah, so mereka tak akan sebut Allah. Minta mereka bagi satu nama. Dan saya interview non-Muslim di luar, semua akan kata tak ada. Bila dia kata tak ada, maksudnya apa? Semua Tuhan yang orang sembah, tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Sebenarnya secara indirect, dia sudah lafaz la ilaha. Dia menolak semua dalam alam ini, tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Dan kalau kita tanya dia, ada tak kitab, mana-mana kitab di dunia ada cerita tentang 5 ciri-ciri ini ada pada penciptanya, pada Tuhan yang dia sembah tu? Ada ke tak ada? Dia akan kata tak ada. Dia tak tahu. Nah, ayat ini hanya dalam Al-Quran. Kalau dia baca ayat ini, dia bisa terima tadi la ilaha illallah. Last satu, pencipta ciptaan tadi. Kalau kita letak nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas, sekarang saya nak tanya, Nabi Muhammad SAW kekal ke tak kekal? Tidak kekal. Ciptaan. Nabi Muhammad SAW ada permulaan pengakhiran tak? Ada. Ada. Dia lahir 570, wafat 632. Ciptaan. Dia terikat tak kepada masa, ruang dan jisim? Terikat. Ciptaan. Dia bergantung. Ciptaan. Dia rehat dan tidur. Ciptaan. Berarti Nabi Muhammad SAW langsung tak ada ciri-ciri ketuhanan. Dia seorang manusia, dia seorang Nabi, seorang Rasul, tetapi dia bukan Tuhan. Betul ke? Betul. So ini ayat ni kayu ukur. Okey, sekarang ni mana satu Tuhan yang kamu nak letak nama kat sini? Yesus. Okey, letak Jesus Christ. Untuk pengetahuan muslimin muslimat, Kristian ni dia punya kepercayaan lain sikit. Dia bukan saja percaya Jesus itu Tuhan, dan dia juga percaya Jesus itu manusia. Berarti dia ada 2 sifat. Tuhan di langit, di bumi, dia manusia, dan dia wujud pada satu masa. Faham ke ni? Dia ada 2 sifat. So kita cakap dengan kawan Kristian, kalau you percaya di Tuhan, saya hormat apa yang kamu percaya. Tapi apa yang saya nak cerita adalah, dalam rekod dalam Bible, ilmu kamu tentang agama Kristian mesti datang daripada Bible kan? So Bible tu cerita dia siapa? Dan kalau kita baca Bible, in the Gospel of Matthew chapter number 2 verse number 1, dia sebut tentang Jesus Christ. He was born in Bethlehem. Dia dilahirkan. Ya, dia kata dia dilahirkan. Kalau kita baca Luke chapter number 2 verse number 21, dia kata dia di Khitan di sini. Luke chapter number 2 verse number 52, he grew in height as well as wisdom. Dia membesar tubuh badannya dan ilmunya meningkat. And Luke chapter number 4 verse number 2, he fasted for 40 days. Matthew chapter 27 verse 46, he died on the cross. Saya pendekkan cerita. Kalau kita tengok jalan hidupnya dalam Bible, di rekod dalam Bible, dia manusia ke Tuhan? Manusia. Manusia. So Jesus Christ kekal ke tak kekal? Dia tak kekal. Dia mati kan? Disalib. Yang kedua, dia ada permulaan tak? Ada. Sebab itulah mereka menyambut Christmas. Maulud Isa. Betul lah? Kelahiran Isa, maka dia ciptaan. Dia terikat tak kepada masa, ruang dan jisim? Dia hidup, dia terikat. Dia hidup sampai usia 33 tahun. 33. Ustaz Khairnama boleh confirmkan lagi. Dan keempat, dia bergantung tak? Dia bergantung. Dia makan minum, dia rehat dan tidur tak? Ya, rehat dan tidur. Berarti Jesus Christ langsung tak ada ciri-ciri ketuhanan. Ciptaan. Letak Siddhartha Gautama. Letaklah apa saja di sini dalam alam ini, semua akan jatuh dalam kategori ciptaan. Sekarang soalan terakhir kepada semua, nak sembah pencipta ke ciptaan? Penciptaan. Nak tak mau sembah ciptaan kan? Betul ke? Itu maksudnya la ilaha illallah. Kita taklah sembah ciptaan. La ilaha illallah. So gunakan teknik menerangkan ini sangat mudah untuk anak kita faham, sangat mudah untuk non-Muslim faham, dan tak perlu gaduh-gaduh. Yang perkataan semua datang pada mulut dia. Saya tanya dia kekal ke tak kekal? Dia cakap dia kata kekal. You yang cakap, bukan aku cakap. So faham ke ni? Tetapi syaratnya, kalau you berhujah dengan orang itu, kalau dia Kristian, jangan sebut Jesus.
semua Tuhan lain sebut habis, Jesus tak sebut. Tahu kenapa? Nanti dia terasa kan? Biar dia tanya. Bila you cakap semua, tiba-tiba you tak cakap Jesus, jangan tanya, Jesus macam mana? Barulah kita tanya. Dan percaya kata saya, kalau Kristian yang jujur, bila dia dengar itu, dia akan terus boleh bezakan siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. So ayat inilah yang buat saya memeluk agama Islam. Wallahu alam. Alhamdulillah saya di sini memang salah satu penggerak daripada Wadah Mu'alaf di Sulawesi Utara. Sebagaimana diketahui kami memang berorganisasi. Jadi memang bercabang, beranting, sehingga memiliki sampai sekarang kurang lebih 800 anggota dan banyak sekali masalah yang datang ke kami. Ada yang terusir, ada yang faktor ekonomi, ada yang minta rumah singgah mu'alaf. Nah, kami di sini memang belum ada itu. Jadi kami mohon harapannya, dengan adanya tanah yang 700 sampai 800 itu kita bisa bangunkan 3 lantai. Insyaallah. Dan itu bisa menampung mereka semua. Dan ini akan jadi pusat mu'alaf ya Bunda ya. Iya, insyaallah harapan kami di sini ada pemerhati dari manapun berada untuk mendirikan pusat sentral para mu'alaf di sini dan lain sebagainya, pondok pesantren atau apalah seperti itu, minimal pondok pesantren sentral mu'alaf di Kota Manado. Ya, seperti itu. Baik. Ya, bagi saudara seiman dimanapun berada, insya Allah kami di Sulawesi Utara membutuhkan banyak uluran tangan daripada seluruh sahabat donatur dimanapun berada. Mohon dukung pergerakan kami di sini. Kami adalah wadah penggerak sukarelawan dari Ayah Sofia yang alhamdulillah sampai detik ini sangat aktif bergerak di 15 kabupaten kota yang berada. Masya Allah. Dan kami sudah memiliki 7 kabupaten kota bernaung di Sulawesi Utara dan banyak sekali problem yang saya hadapi di sini. Oleh karenanya memang butuh uluran daripada sahabat setia muslimin muslimat dimanapun berada. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina amanu walladzina hajaru wa